Do. Do. Re. Mi. Fa. So. So. Nasa so na ako. Dali. Halika. Dali. So. Ti. Ano ba, ti? Ti. Do, re, mi, fa, sol, la, ti. Ayaw mo talaga. Ti. Bakit tayo niya tumaas? Do, re, mi, fa, sol, la, ti. Hindi ka kasi dapat consistent. Ti. Ti. Mataas siya. Taasan mo. Ti. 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 Do, re, mi, fa, sol, la, ti. Ayaw niya talaga. Do. Yung pinakamataas mo na ta. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Taas. Do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Ayaw niya tumaas. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Sige na, isa na lang eh. Do na lang eh. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Uy, tapusin mo yun. Do na lang, dali. Do, re, mi, fa, sol. Isa na lang eh. Do! Tangina. Do, re,